Kusinsi khonaphana laphana umuze umhambise ngebhasikili mani. Heyi, lokhu kuyamqinela mani umbhalisto lapha. Konke labonyanga zonke laba engangikutshela ngabo laphana ngithi bavele bakhuphe konke umkhuhlane. Nangu umuntu lokhu kusiya phambili. Akulanto ehamba. Akulanto ehambayo. Senze ngizecele lo mama umthandazeli ukuthi azofaka isandla. Azofaka isandla lapha. Hayi kuhle mama. Umuntu nxa sokunje ezikhathini zakhe somele asondezwe eduze loNkulunkulu. Ngoba anti thina sadalwa nguye. Uzabe uyasibize futhi ngoba omunye lomunye uyabizwa ngani ngegama lakhe. Awu ubuya kuhle baba Mahlaleni. Ubuya kuhle sibili. So ngingamfakela yini umthandazo? Amthandazo yawo ngingafaka. Ngingafaka baba. Nisiqale ngengoma. Uqala ngengoma. Kunjani siqale ngengoma phela? Ngoba yes. Siqale ngengoma. Mhlawumbe ungasizela nengoma eyi-1 nje. Singakangeni kulokhu. Siyobonana khona lezulwini, siyohlangana naye. Awu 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 awu. Awu. Mahlalela. Bazali angizwa. Khathi ingoma ihlabela ithini futhi? Hani mama ngizama ukuthi lapha siku-process ukuthi ngimtshengise ukuthi anti yabo nxa ngisithi siyohlangana naye khona lezulwini, siyohlangana naye. Khathi sokuyinkubalo yini? Siyabe sesisephakadeni ukuthi siyabe silaye umbhaliso sisekhaya ezulwini labazali bakhe abahamba before. Khathi ngisuhlabelele ukuthi usefile Mahlalela. Kakafa phela umuntu. Khathi angingazi mama. Sithi sihlabelele ukuthi phela sile phela. Leya songoma yokuhlabelela umuntu ogulayo. Lapha sumyethusa. Sumshayisa ngovalo kakhulu. Kusho ukuthi vele sesitshela ukuthi yena akasekho emhlabeni. Angithi uyabona usekhala. Hayi bekulithemba mama ngiyafika khona. Hayi usisekhala lokukhala sure. Uze ukhuluma into ebuhlungu kangaka. Hayi Mahlalela. Ungayethusa umntwana ngendlela ebuhlungu. Uyabona into eyikhuluma. Mina bengisithi kuphela ngihlabela ingoma ezihlatshelwa vele nxa kugulwa. Ukuthi sonke singa. Hayi zikhona ezokufa kuze kube lezokududuza phela Mahlalela la kumele uhlukanise. Ungazi wathi uthatha i-opposite uhlabele umuntu engasekho. Asizi inkubalo phela, inkubalo uyakwazi ukuthi idlele umuntu ongasekho. Mina bengakwazi ma bengithi mina sijayele ukuthi siyahlabela kuphela lani siyaduduza. Zikhona ezihlatshelwa ezokududuza umuntu. Akuzama ukudinga enye mhlawumbe sengaze izinto ethi nginomhlobo ligugu ngimthanda. Hawu sozothanda luhle. Khangela waze waqwayiza. Hawu nangu sekusithi qwayi qwayi. Asiyeni mamthandazeli. Nansi ingoma sijoyini. Nginomhlobo ligugu ngimthanda kakhulu. Unothando luhle luyangithokozisa. Amen. Angingehlukane naye ngimthande seduze. Umntwana wethu yini? Ngizohlala ndawonye mina. Uyohlala noNkulunkulu. Awu amen. Uyohlala nomdali wethu. Siyabonga siyabonga. Khangela nangu lamazwi sesimayila. Lokusimayila sesimayila. Yizi ingoma yazi ngithanda ngaphi? Nxa sisithi ngikhathele ngidiniwe yena uyangizwela. Ngizohlala ndawonye mina naye. Ngitshela zami nokuthaba kwami. Yabe sembikela konke. Hawu. Khathesi khonapha ngenhliziyo uyambikela. Hawu. Sengathi bonke abagulayo ngabe bahlatshelela ingoma ezinje so. Yabe singazi mama ingoma. Ya, izingoma zokuhlabela. So kusho ukuthi lapha sizavula okuyivesi okuncane. Sibe sesikhuleka ngemva kwevesi. Hawu. So kule vesi emfitshane kuJohn 14. Ivesi lingelika-1. Ithi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Kholwani kimi likholwe lakubaba. Ukuba mina ngizasila ngegama likaJesu. Uyasila. Hawu. Kodwa okusibalekile sonke singabahamba emhlabeni. Abekwazi ukuthi even engahamba kuqala sizalandela. Hawu. Kodwa kufuze ukuthi ekuhambeni omunye lomunye ufuze avume izono zakhe. Ye, uhamba usuhlambulukile. Bhaliso nxa kukuthi kulezono ukukhipha izisu khona kuhlana ndiyabona manje ukuthi wakhipha izisu. Lokhu kumahlalela lokhu vele yikho ukuqeda abantu mani lokho ya. Ye. Uke wakhupha izisu? Hayi, bengisitsho nje, angazi lutho ukuthi nxa kuwukuthi ahlambulule. Ye, athi sisiya lesi. Ngoba ezulwini kuthiwa abangeni lemithwalo. Kukhona ongafuna ukukufisa, ukukukhuluma, ukukhuphe, kuphume ngaphandle, kuphume emlonyeni wakho. Isikhathi. Yiso isikhathi sakhona, yiso isikhathi sakhona. Nxa ukwanisa ukuthi ungavuka nje mbijana uhlale, nxa usizwa kusithi hlala, uyavuka uhlale. Nxa ungakwanisi, uyavuma ukhonapho. Ahlambulule. Uhlambulule nje konke okungaphakathi kwakho, okuhle lokubi. Lokugida, ukugida, ukuthatha amadoda abantu, into lezana ezifanele zingatshiwa, ukuthi umuntu bethatha amadoda abantu eGoli. Tshiya labazali behlupheka ekhaya. Abanye abafazi bayabe bekhala izinyembezi, uthola ukuthi wachitha imizi eminingi. Thixo Baba. Hayi, umama afakani umthandazo, singamsindisi. Umuntu uyagcine womela phambi kwethu. Asikhulekenini, asikhulekenini. Baba Nkulunkulu osezulwini, Baba, sizile lapha, Baba, silanda inceku yakho, Jehova.